Bubagra tini fungo Twitter tweet hai ke Facebook post kai bo kok saukam tani himle BJP ni khoroktam leader hunjane rok Bubagra no kok sunglayo tai borong no bo Bubagra kok sungka Bubagra saka khoroksa khoroknai BJP ni leader rok Greater Tiprasa biang hnai bengai mani ang borong no question sungana. Number 1 BC election biang. Number 2 ADC development biang thangka norok ni joto BSC chairman 2018 ni simi achukja. Number 3 ADC ni fund biango. Number 4 tribal long ni bagai central government biang tamong khan rok maximum no autonomy na hanai promise khaimani BJP ni manifesto. Number 5 interlocutor ni goshimani chungno singyawi Central Government by Gidalja Bodol no Tamni Bagishinya. Number 6 Honorable Prime Minister Bok Khoroksa Tribal Tai Chung Boni Bagi Belake Tongthokjak no. Haifan Om Bahike help Khaima Klai Norok ni script no Tiprasa no impose khai rumani Greater Tiprasa ni bukhawa tongo Norok ano inchal khayo. Haifan amo nai nekeke Tiprasa ni wansukma tai imang no se inchal khai tongo. Borok 75 year ni simi yok sama rutuk tongo. Ngin norok khnai no makna Bubagra ni bukhaw busi kok jobi tonja haipana bo khulugoi saya. Ngin norok opus ni bisingtei je bo Facebook haike Twitter tweet khai bo samani bisingtei norok sawuni makana o jago je bo question khaimani amo Unyano bisir bak ground report haike kami amsani borok rongno singine khake bisir bak omo unyano kenrok sainyo ma tongna tabu Kokborok ni bagi bo soba solelai tonglai mani Kokborok no roman script by salamna ni bagi joto Tiprasa no 99% no soba khalai tonglayo tai Bubagra bo ajaga o yaksubai no tongo tini ni video amsung no hambai norok joto no kaham tongbadi